ok l'ho acceso B3 con l'amico Fausto B3 con l'amico B3 con l'amico Fausto Aspetta un attimo Che non mi sono legato Le ginocchiere Troppe cose Devo pensare Io ho un neurone solo Ok andiamo Io voglio E' buon Che non mi sono legato Non mi sono legato Non mi sono legato E' buon E' buon E' buon E' buon E' buon Scrivaini satellite A ... Buongiorno Grazie a tutti. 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 Quanto è bello.